bang hong sung ngen aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tuan le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianuamsa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap ka kipianna. Zogam galkap ka kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Tupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang ding nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Hello, hello, hello. Takkheh Zomi, i dam tek hiam o? Hello, hello. Zingpha, sunpha, nitakpha. Leitung kiu li a om Zomite, i dam tek hiam o? I dam tek hiam o? Shalom, shalom, shalom. Ute naute, tuni-in ah Pasian hong kepna le Pasian hong hehpihna tawh Zomite maban, i gam i lei maban ding lunghihmawhna le veina lainatna tawh tuni takin ah Zogam Cialpi nitak 105na ahi zongin ah, 1 Million Project nitak 55 veina ahi zongin ah, tuni takin ah Topa hong ompihna le Topa hong hehpihna tawh i masuan i mabante zom thei kik dingin ah Topa in hunpha hong pia ahih manin, a masa in ah hunpha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko hang. Tua mah bangin ah nuntakna hu hong kawm in ah leitung mun tuamtuam ah om Zomi nu le pa, u le naute hehpihna, patpihna le thapiakna tawh tuni in ah online nasepnate ahi zongin ah Zogam veina le lainatna tawh nasepnate ah hong kihel a, sum le pai, tha le ngal le comment ahi zongin ah, share ahi zongin ah, pan theih bangbang a hong kihel kha mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdamna ko nuam hang ei. Tua bek tham loin ah tuni takin ah hih bang danin ah mipite muh theih dingin ah online media hong sepsak hih lai-ah committee member khempeuhte zong tuni in ah nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang ei. Live neih ding ciangin ah hih bang danin ah mi 20, 30 tukhawm in ah, holim khawm in ah, i mipite, i it Zomite zak ding theih dingin ah bangteng gen leng hoih ding hiam, ahih kei leh Zogam sungah bang thuthak om hiam ci a kipan ahi zongin ah, kihanciam in ah, kikumkhawm in ah, holimna nuam takin ah neih khit ciangin ah hih bang danin ah live hong kibawl to ahih manin, committee member khempeuh le tuni in ah Simmang a hong kihelte ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah pulak nuam hang. Tua mah bangin ah hih live hong en kha ding tuni takin zong Pasian hong hehpihna tawh Simmang ding mi nih bang Pasian in ah hunpha hong gelsak in ah, tuni takin ah thumanpha thulimci tak za thei ding Simmangpi nih nei i hih manin ah tuni a hong kihel kha le online a hong lut kha le a ngai kha ding khempeuh zong nakpi takin ah hampha hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Tua kawm mah in ah tu laitak a hong lut kha khempeuh in ah na na share sak na ding un ah zahtakna tawh hong cial ung ei. Na na share sak ziahziah vo. Asia lamate hi ta leh, nitumna lamate hi ta leh, tuni in ah hong na lut kha, hong na en kha peuhmah in ah Zomi a kici khempeuh, Zo kampau a thei khempeuh, Tedim kampau a za khem, a thei khempeuhte i zak theih ding, ngaih theih dingin ah na na share sak ziahziah na dingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial behbeh ung ei. I nasepnate hong panpih den a, tha hong pia den mimal kim Topa in ah thupha hong pia hen la, mailam ah gam le lei a dingin ah, minam a dingin ah na kipiakkhiatna, na supna, na baihna khempeuh zong Topa in gimna, tawlna le piakkhiatna, supna, baihna khempeuh a zah za khat dongin ah Topa Pasian in ah hong thuhsak ta hen ci-in ah Fundraising Committee panin ah thupha hong pai ung ei. Khai le, nuam hang in ah i theihsa mah bangin ah tuni takin ah 1 Million Project, i 1 Million Project pen nitak 90 ahih kei leh kha thum sung i ci hi in ah, tu in ah nitak 55 hong cing ta ahih manin ah tuni ciang dong maban a kizom to suak hi in, nitak 90 cin dong a kizom to ding, a kihanciam ding ahih manin ah a kuamah tekin ah tha na na piaksak un la, khuttawi khutbom ah ahi zongin ah, a tuamtuam style te a kipanin ah GoFundMe te ahi zongin ah, i Zelle number te le i email te khatvei en pha in ah, tha kipia khawm ziahziah ni cih zong tuni in ah thakin hong zawn nuam ung ei. Hih lai-ah style hong pia Kimpite innkuan ahi zongin ah, Lulun nu ahi zongin ah, Abraham Vung Bawi ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua lo hong pia kha i om lai hiam o? Nakpi takin ah lungdam hang in. Tua bek tham loin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah Zomi sungah social media tawh online fund zonna zong, paulap tuamtuam tawh nih le thum hong om tak ciangin ah, bangbang ahi zongin ah online fund zong zong tam ta ahih manin ah, bangbang zongin ah hih online fund zong, picing zo taktak lo ahih manin ah bangbang ahi zongin ah lucky draw bawl in ah, lucky draw hawmkhia in leitung bup ah Zomite ngah theih ding hanciam in ah thasan ding hi hang cih ngaihsutna le geelna om tungtawn in ah, Bang bai zongin ah online ang kipiate zong kizahtak, kilungdam mahmah. Online a bangmah lametna om lopi a fund zon den kei zong committee member-te a dingin ah vai lianpi khat hong suak ahih manin, tua teng i ngaihsut kawmin ah bang bai zongin ah Zomi Zogam a it a vei nu le pate in ah amau zong a thanop theih nading lametna khat a cihtak ahi lo hangin ah a ngah theih nading uh cih ngaihsutna le mipite khualna tawh lucky draw hong kibawl in ah, tu-in ah tua lucky draw pen nisim a i tangkona om mah bangin ah leitung bup ah hong kizel khin in ah, gam khempeuh gam tuamtuam ah lei theih dingin ah makaite khut sungah om bek tham loin ah mi tampi takin ah hong leisak khin ta ahih manin ah, tua lucky draw pen mai kum 2025 March kha ni 1 ni-in ah hong kihong ding, a kiphauh ding ahih manin ah, hih pen kansan me ahih kei leh lamet, kametna ci ni maw? Hi in ah tua sungah dollar 5000 hi in ah, tua i ticket tungah om mah bangin ah tua bang danin ah mipite khualna le mipite i deihsakna tawh a kivaihawm hi in, hih i ticket thohzah pen bangbang ahi zongin ah, state tuamtuam pan ahi zongin ah, gam tuamtuam pan hong kihawm, hong kikhak khempeuh pen a mun a mual ah a bei zawh nadingin ah Zomi a it, Zomi a vei khempeuh i vaipuak le tavuan hi cih tuni-in ah thakin ah hawm sawn nuam ung in. A zuakte bek tavuan hi peuhmah loin ah, a zuakte, no zong mipite in ah vaipuak lai-in ah na na zuakpih ziahziah nading un zong zahtakna lianpi tawh a kicial hi hang. Tua ahih manin ah minam lah a huh hi kawm, i gam i lei a panpih lah hi kawm, tua bek tham loin ah Pasian in hong piak nop leh hamphatna dollar 5000 bang zong ngah thei ding cih lametna lianpi om ahih manin tua zong a kuamah tekin ah hanciam in ah tha pia in ah mapang khawm ding hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Tua bek tham loin ah i Zogam i phuh zawh nading ahi zongin ah, Zogam sungah kitangsam galkap tha ahi zongin ah, zumvai, zumkong mangkong vai ahi zongin ah, thu le la khat peuhpeuh ah i muibut zawh nading na khat peuhpeuh i sep ciangin ah sum le pai tha mah kisam ahih manin ah, sum khai hat theih semsem nading cih ngaihsutna le geelna mah tawh 2021 kum a kipan a dingsa Zogam khua khempeuh ah zong a kiphutsa ZNV Corp pen leitung bup Zomite in ah minam nasem kipawlna hi in ah, supporter hi, hih pen i theih dingin ah, supporter ahih manin ah gam le lei a dia nasemte ahi zongin ah, i Zogam galkapte ahi zongin ah, amaute panpih nadingin ah fundraising supporter tavuan lai-in ah, vaipuak lai-in ah ZNV Corp hong kiphuan ahi hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah i telkhelh det kei pen fundraising pen makai hong kisai in ah fundraising in ah Zogam galkapte thahat nading, a sum a pai tha le ngal kaihkhopsak, tua tungtawn in ah galkapte ahi zongin, nainganzi sem, politics sem, ZPCC makaite ahi zongin ah a kitangsam bangin ah amaute a thahat theih nadingin ah a sum a pai a zonsak kipawlna hi a, hih fundraising committee in ah thuneihna le gamvai nainganzi ahi zongin ah a sem hi peuhmah loin ah, nainganzi politics a sem ZPCC nuai-a fundraising bek ahih manin, hih thu pen Zomite in kitelkhial den ahih manin ah tuni-in ah fundraising vaipuak pen fundraising hi. Fundraise ding, sum tampipi ngah ding, mi tampipi kaikhawm ding, mite Zomite kipumkhatsak ding, ki-itsak ding, tua i thahatna pen i Zogam galkapte in zek ding, zang ding, nainganzi politics ah ZPCC te in ah tua i thahatna dungzui in ah a kisam bangin ah hong zek hong zang ding. Tua tawh a sawt loin ah Zogam phut ding. Ei le ei ki-ukna ahi zongin ah, telkhial kei ni. Mi tampi takin ah minam adingin ah fundraise ziahziah in ah, ahi zongin ah tua fundraise khit tak ciangin ah a sum a paite uh makaite tungah direct in pia nuam lo, ahih kei leh direct in ah khak nuam lo, makaite hawmthawhna tua cih tua cih, tua sum tungah comment nei nuam in ah tua bang dan in ah Zomi sungah i tel het loh thu pen om kha pahpah ahih manin ah, hih fundraise committee pen i tel theih nading ah tuni in ah a thak a kigen ni hang. Fundraise te in ah fundraise dingin ah a semte, a kalsuante in ah kalsuan ding cih pen tuni in ah i goal ahi hi. A diakdiak in ah hih ZPCC Fundraising Committee in ah makaite hawmthawhna, ahih kei leh makaite elbawlna cih om peuhmah lo in ah, makaite thanemna bangci bangin ah en puakpih ding, bangci bangin ah en huh thei ding, amau i kitangsapna bangci bangin ah panpu thei ding, Kawlte pau in ah cih ngimna le ngaihsutna tawh fundraising in ah makaite tha a kidawn, makaite a kipanpih ahih manin ah tuni in ah makaite kihawmthawh lo, makaite kiphiuhkha nuam lo, makaite kikhawlsak nuam lo mihing ahih manin thanemna nei uh. Tua thanemna bangci bangin ah en panpih zo ding, amau lungkiat hun ciangin ah en bangci bangin ah tha guan zo ding cih pen tuni in ah ZPCC fundraising te i mungtuppi le naseppi hi. Tua mah banah Zogam galkapte zong bangci bangin ah thanem uh hiam? A thanemna uh a panpih ding in ah ZPCC fundraising a kiphut hi a. Tua mah bang amau thanemna ki-en in a mi a sa mihing ahih manin hawmthawhna mun om kha thei mah inteh. Ahi zongin ah a kicin lohna munte uh behlap ahih kei leh tawsawn panpih ding in ah hanciam in ah panpih zawh zahzah, hih theih zahzah, sep theih zahzah in ah amaute ding in ah ma a kipang ahi hi. Tua ahih manin Pasian hong piaksa Zo, tu laitakin ah Zogam sungah i mi makaite a cin lohnate uh ko siasia, bawl siasia lo in ah a panpih ngiat ZPCC fundraising hi hang cih tuni in ah thakin ka gen nuam hang ei. Makaite kihawmthawh lo, zong kigensia lo. Tua ahih manin ah amaute kitangsapna, amaute haksatna khat peuhpeuh a kipanpih nasepna ahih manin ah tuni in ah kuamah peuh in ah hih nasepna nong theihpih ding un ah a thakin ah hong tangko phapha ung. Tua hi cin ah ZMB Corp ah tu laitakin ah leitung bup panin ah kilut thei hi. Malaysia panin ah hih lai-ah Peter Kim ahi zongin ah, Singapore ah Pi Esther ahi zongin, Australia Pa Hau ahi zongin ah, Pu Lian Khup ahi zongin ah, New Zealand ah Pu Henry cih bang ahi zongin ah, Korea Sia Za Mung ahi zongin ah, Thai ah, Japan ah, China ah cih bang danin ah makai kinei dimdiam. Tua bek tham loin ah Canada ah Sia Mungpi ahi zongin ah, Pa Mang ahi zongin ah, tua bang mah in ah, gamgam ah a munmun ah tangmi palai kinei ahih manin ah hih lai-a fundraising committee member-te khat peuhpeuh dong le uh cin ah suak taktakin ah hong gen ding hi. Tua sungah i theihsa mah bangin ah a munmun a gamgam panin ah sumkhek tawh kituat in ah, pawl lutna dollar zangte in ah dollar 100 hi in ah, monthly ahih kei leh khasim a piak ding in ah dollar 20 bek hi in ah, i gam i lei puahna zun nading in ah dollar 20 khasim in ah, mi 10000 ahih kei leh mi 5000 bangin ah dollar 20 ta khasim in ah pia hi leng, kha khat in ah dollar 100,000 bang a kingah ding hi a, tua in ah na lianpi sem zo ding cih i lunggulhna, i lametna ahih manin ah hih ZNB Corp ah kuamah pau tengse lo in ah ZPCC makaite hi ta leh, ZRA Eastern Command makaite hi ta leh, i panpih theih bangin ah i gam i lei puahkhawm zunkhawm ding in ah hih ZNB Corp ah a kuamah tek nong lut ziahziah nading in ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung. Tua bek tham loin tampi tak mah zong hong lut khin ahih manin ah a lutsate tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih a tomin ah gen ni in. I theihsa mah bangin ah tu laitak Zogam sungah, Tonzang gam sung ahi zongin ah, Tedim District sungah ahi zongin ah thu le la tampi tak om ahih manin, hih thu le late thugina lo, thu le la a tam nenana pen Zomite i kipumkhat loh man, Zomite i kithuhual loh man, i thanem man, i thahat loh manin ah hih zah khop in ah Zogam sungah thu le la a tam ahih manin, hih khempeuh i gengen zong i thadah in ah, bangbang hi zongin ah thu le la a kisam lo thuneng kai tuamtuamte om nawn lo a, Zomite gam, Zogam sungah Zomite in ah thuneihna i neih theih nading in ah hanciam a maipan ding bek a kisam ahih manin, thu tuamtuamte zong gengen nawn lo in ah mapang khawm ding hi hang cih a masa in ah gen nuam hang in. Tu in ah i zinmangte lam panin ah zahtakna tawh hun pia nuam hang in. A diakin ah Michigan panin ah Sia Thangpi, tuni takin ah eite lakah hun hong zang ding bek tham lo in ah, ZPCC nasepna hi ta leh Zomite nasepna a ding in ah theih theih bangbang in ah tha hong panpih. nakpi takin ah angtang le hampha kisa hang. Bek tham loin ah 2006 a kipanin ah Malaysia ah Pu Zo Khaite, Pu Thang Khawm Paute khawng tawh zong ZAM khawng ah deih takin ah minam a dingin ah nasemsa hi in ah, tu in ah min tawh nakpi takin ah lungdamna ko masa hang in. Tu in ah a ngai dih a za dih khempeuh zong hampha hang in ah, a share nai lote na na share sak un la, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah, i GoFundMe te ahi zongin ah, i upna kamciamte ahi zongin ah mangngilh loin ah kha san khawm in ah mapang khawm ni. Tu in ah i zahtak le i muan, hih lai-ah minam nasem Sia Thangpi zahtakna tawh amah sam in ah hun a pia hi ni ei. Ai ve, lungdam ei. Tuni in mate, eite bangmah i hi kei ta zongin ah, mipi le minam a dingin ah i itna tak tawh mate, hun kipia bek hi loin ah mate, Topa in ah hun lem hun pha khat hong pia i mate, lungdam hang. Tuni in ah i mipih ta ding ka message piak nop ahih leh mate, i gam le i minam a cidam theih nadingin ah khat le khat kihawmthawhnate om mah ta se leh, kiko bawl, kigensiat bawl het loin kipahtawi siam le hang mate, tua pen lunggulh mahmah ung. Facebook tungteng khawng en le hang khat le khat kigensiatna vive hi in ah, hih i kigenna khempeuh tawh bangmah gualzawhna hamphatna kingah lo ding cih pen tel sitsen napi in ah, khat le khat i kicihnate pen mate, tuni in ah khawlbawl in ah, mimal kim ciat in ah i minam ta dingin ah mapangin na sem khawm in, khut kilen in hi le hang mate, sing khat i koih pen ciangkang khat i koih pen kikuai zo hi mah. Kilawm sa mahmah ing. Minam dangte, tun US gambupte bangah mate, mi kideidan lo i cih hangin ah nasepnate ah a simtham a kideidan veve hi. Khat le khat kipawlnate zong, namdangte tawh kipawlnate ah a simtham mah om veve hi. A ne mia maw? Hi in ah, ei sungah i minam cidam theih nadingin ah bang kisam masa hiam cih leh itna. Itna i cih tak ciangin ah a khial a mawh i om mah leh zong mate, kosiat gensiat tawh mapang het loin ah, ngaihsiam in ah, itna mah i lahsiam ding mah lunggulh masa hang. Tuni in ah i kipat thak ding in ah bang hiam cih leh, siamah khat in ah bang gen ngei hiam cih leh, USA cih pen ci, start again, you start again, ci sak se ai ve. Tuni in ah eite pen start again ding hi a. I gam le i minam a dingin ah kipan thak ding, tha la ding, mapang khawm ding. Tuni in ah ei a dingin ah ni thak hong suak ding hi. Pelmawh Topa in ah i ki-itna kilemnate hangin thupha hong pia ding. Khat le khat kigensiatna tawh thupha kingah ngei lo ding. I kihawmthawhnate nusia in ah mate, mihing i tek ciang thanemna om ding mah hi. Tua thanemnate makaiten zong mate, thanemna la loin ah thathak lakna nei ding. Hong kicih pian khak le zong, a ka hi mah kha hiam maw ci a mate, ei le zong kisit phat zong kul sa in kei bang maw. Bang hiam cih leh mihing i cih pen a khial lo om lo, kikhial thei mah hi. Tuni in eite mahmah zong mite mai i thugennate zong mate, a hoih zong mite a ding a om ding, hoih a sa lo zong mi om ding. Tua pen leitung ngeina ahih manin ah, hih pen ei lam pan zong ngaisiam ding. A hoih lo hong kicih zenzen le zong mate, a mawh lo. Bang hiam cih leh amau muhna tua ciang hi, hi lel in ah, thusia peuhmah tawh na vaihawm lo ding. Hi in ah, a nihna bang gen nuam lai hiam cih leh, tuni a kipan a mate, eite in ah i mapan khopnate tatsat het lo, lungkia het lo in ah, deihtak mah thasan ding. A diakdiak ei makaite mahmah in zong mate, i mipite lamlak zo ding, itna lak zo tawntung le hang pen mate, ei a dingin ah i nitang khuavak pen kai nawn het lo ding hi cih zong ken lametna nei ing mate. Kei bang pen minam ka itzia, ka mipihte tungah ka ngah ding sangin, ka mipihte ken bang pia zo zaw ding kei hiam cih pen a ngaihsun den pa hi. Ka innkuante tungah ka lamet sangin, ka innkuante tungah ken bang sem zo ding kei hiam cih a ngaihsun den pa ka hih manin ah, mipi a kuamah ciat in hih dan lungsim mah a puakim ciat dingin ken hong zawn phapha nuam ing. Minam pen it ding. I minam itna hangin a dangte pen mataw muhdah ding hi tuan lo. Ahi zongin ah hong muhdah hong simmawh leh i vekin pangkhawm peuh le hang kuaman hong simmawh ngam lo ding hi cih zong kiseisak phapha nuam ang. Tuni-in ah thautawi group tuamtuam om mah ta se leh i mipih ta dingin ah bang hiam i sep zawh mataw. Nidangin i pu i pate in ah khua kim ah Zo thau kinei hi-in ah, tua thaute pen bang a a tamzaw kizang hiam cih leh guta damiah buluh hong tun tak ciang nang nading le sapi gilo khuasung hong tun tak ciangin ah i dal nadinga kinei hi. Mipi tungah simmawh nadinga ngat nadinga thau kinei hi lo ahih manin ah, hihte khempeuh zong mataw i thautawi lam pan ahi zongin ah i ngaihsut siam mahmah ding zong kisam hi. Mipi i it leh mipite a ding ken bang sem zo ding, an nek nei lo ta dingin i piakkhiat zawh leh piakhia ding. Nasep nei lo ta dingin ah mate nasep i guat zo hiam, ahih kei leh zong mataw amaute a ding ken bang panpih zo. I omna ciatciat pana i mipih ta dingin ah ngaihsun in ah amau a ding bang kisam hiam ci ngaihsun leng mipi itna zong kingah ding hi a, i biak Pasian zong omna pan lungdam hi ciat dingin cin ken lamen phapha ing mataw. Kizaza mah ia le kei bang zang za kei veng le. Hina tuni kei bang zong mataw tu banga thu dektak i gen theihna zong hoih mah ta se leh thu bek la bek hi lo in ah i neihsa i lamsa mah tawh mataw mipih ta ding, makai ta ding, kitangsapna bangbang tu zawh sawm ciat ni cin lo khat le khat kizawn phapha nuam hang. Ken zong tuni a kipan mataw member zong lut ding, tuate zong mataw mipihte in ah a lim al a nek zawh kei zong hong zasak un, a lim al ka piak zawh bangbang hong hanciam ding hi. Hong theisak hamtang un. Mipihte itna in khialhna om lo ahih manin ah ken ka it leh deihna tawh it lo ding hi nga, piakkhiatna tawh a it ding ka hih manin ah a kisam bangbang om le mataw sum le pai hi ta leh, a kitangsam an nek tui dawn hi ta leh, zatui zaha hi ta leh zong mataw kisam bangbangin mang pang ding hi ing cih zong note kiangah gen nuam ing. Kisam bangbangin mang pang ding hi ing cih zong note kiangah gen nuam ing. Israel-te bang pen leitung bup in bangci panpih hiam cih leh tunin Pepsi bung khat i dawn bek pen amau a dingin ah piatang khat a kipia hi. Pepsi a khiatna in ah pay every penny support to Israel. I Zogam i Zomi ta dingin ah i neihsa i lamsa pan sawmkhat sawmnih i khen bek pen nang bekin pia lecin 20 hi tam kei zong kizang thei kei inteh. Ahi zongin ah a 1000 2000 deihtakin i kigawm tak ciang tua in ah sum lompi suak in ah na lianpi kisem zo hi cih zong a kuamah teng zawn phapha nuam ing. Tunin ka lunggulhpi pen in ah mataw khat le khat i kicihcihte khiatna om lo hi. 1995 kum khawng in ah ka nu in ah bang thu hong gen ngei hiam cih leh ei Chin State bup ah a min nei mahmah ahih leh Khen Za Mung, Pu Khen Za Mung le Van Kulh thu hong gen ngei in ah Khen Za Mung kiangah galkap mangpa in ah dong in ah bang deih na hiam a cih tak ciangin ah Pu Khen Za Mung in ah Chindwin mit a khiatna thei nuam ing ci. Tua leh Van Kulh kiang dong leuleu nang bang deih na hiam a cih tak ciangin ah ken Khalkha ah vanleng tawh pai nuam ing, tu nuam ing a cih tak ciangin ah Khalkha ten ah miuhdawpi hong ngah hi. Khen Za Mung in ah Chindwin mit a khiatna thei nuam ci tak ciang khiatna om lo ahih mah bangin ah tua khiatna nei loin online pan i kicihcihte khawlbawl in khat le khat i sepna ciat pan ah ei mapai, ei makaihna ciat tawh ahi zongin ah ei pomna ciat tawh hoihtak pom siam lel in ah mate a kuamah tek zong minam le gam a ding nasem vive mah hi lel ahih tak ciangin ah kimawhsak sese nawn loin ah khat le khat kipanpih in i kitangsapnate kipulak ciat lehang mate i gam a le i minam a dingin ah cidam huai in ken gen nuam ing. Ai ve le, lungdam e, kei hun tua zah cin e. Siama nun gen hau, gen hau le. Lungdam se le, Pu Thangpi. Din den ciang gen nop khong a mai le zong nana kiging lai in la nakpi takin a lungdam hang ei. In mipi lam panin a, i lai ahi zongin a, deihzah in a hong sian kei khak a le nong na telsiam un la. Media lam panin a hong hanciam mahmah lai dih hi ung cih mipi tung panin a thumna hong nei nuam ung ei. In tu laitak, media lam nasemte zong buai le vai tuamtuam tawh, lem thei vat lo ahih manin a, a lem thei dandan in a hanciam in a hong kihih to ahih manin a, kicin la nam khak a le nana telsiam un cih, zahtakna lianpi tawh hong thum ung ei. Hi in nakpi takin a lungdam hang ei, Pu Thangpi, Sia Thangpi. Tu in a, a ban zom in a, Zomite sungah numei lam zong nakpi takin a thupi bek tham lo in a, Zomi sungah diakdiak in a minam nasem ahi zongin a minam vei, nupi lam, numei lamah kitawm mahmah kawmkal ah tuni in a hih lai-ah Siamah Tawi Lun ei tawh, hong lut thei, thugenna hong nei thei ding in a, hun hong ngah thei ahih manin a nakpi takin a lungdam hang in. Mailam ah zong a kisam bangin a ZPCC nasepna phungvuh dih leh panmun numei lam khawng ahi zongin a, vai tuamtuamte ah hong kihel ding in a, amah zong, hong kipia zo dih. Bek tham lo in a gam le lei Pasian in hong bawlsa minam a it ngiat khat ahih manin a, nakpi takin a lungdam hang in. Tu in a Siamah Tawi Lun zahtakna tawh amah deih dandan hun hong zang to ding in a, hun pia leuleu ni le maw. Hun hong zang to le Siamah, lungdam ei. Lungdam in a, tuni hun hoih hun pha hong pia i Topa tungah lungdam in a, tuni in a hih mun panin a, haksatna a thuak mate, nek le dawn a nei lo ahi zongin a, ihmu thei lo a lunggim, a singim mite zong hih mun panin a, note bangin a, ko zong thuakpih in a, thungetna tawh hong phawk den hi ung cih tuni in a a masa in a hong gen nuam ing. In a tuni in a i kei a pilna nei zong hi lo maw, ahi zongin a tuni in a Pasian in a a teel mite cih pen tuni in a tawmkhat, genkhawm leng ut ka hih manin a, hun tawm hong la hing. In a Pasian in a teel i cih ciangin a Pasian en pen, hih i Pasian nasemte maw, Pasian in a teel beksa kha maw. In a Pasian in a pen minam zong teel in a, tua sungah pen ei pen hampha maw, Pasian i teel minam hi kha in a, tua khit ciangin a bang hanga Pasian i teel minam i hi ci kha, ci ngam ka hiam cih leh, i ki-uk dan, i kikalsuan dan pen, Pasian zia le dan tawh kituak maw. Tua khit ciangin a, Pasian in a hong teelna, hong itna pen banga kimu thei hiam cih leh, Zomite sungah, Zomite adinga sum i don pen, 2001 hi pan maw. Ahi zongin a Zomite pen Pasian in a it in kem in a, Pasian in a mate hong huai den in a i minam pen a kem ding, a khoi ding mate, Pasian in a i minam sungah hong koih den maw. Hong koih den in a tuni tan pen Pasian in a i amah a it a zahtak ding mate, Pasian in sathau a nilh ding, na nilhte pen minam sungah hong uksak hi maw. In a Zomite ki-uk dan kei i muh dan bang mate, kei i theih dan bang hi leh pen thupi ka sak mahmah maw. Bang hiam cih leh, tun ko bang pen, i khamtungah om in a, khamtungah i om lai pen an khing kikham ahih cianga, tua ahih cianga, bang kici hi, bang kici hiam cih leh, hih, kuli ana pua lo ding in a, akhai pen mate, kidong lo ding in a, ko i, in a, i khual, i ulian zahtak a om leh mate hong tung ding in a, ko pen an vak ding maw. Cih ciangin a, i bang zahtaka mate Pasian dan tawh kituak hiam cih leh, meigong tagahte kihehpih maw. In a akhai i cih pen Zogam khawng ah pen haksa mahmah e. In a akhai khawng i don ciang ulian khat zin i neih nak leh pen, mehlim kipiak kul ahih cianga, tua pen mehlim i piak dinga pen, sa kizuak lo ahih ciang mate, i akhai ak cin a, inn khat ak khat khat kipuak maw, a ban a ban a kipai ahi ve. Tua pen, tua tanga pen mate i akhai pen mi inn kimah don sangin a, no in a, kuli ana pua lo ding maw cih dan hi inah, tua zah donga Zomite in zingvai a hawm maw, itna tawh zingvai a kihawm ngiatngiat inah, a kikalsuan to ngiatngiat hi inah, Pasian inah zong mate Zomite sungah sathau hong nilhsak in a it ding a kem ding Pasian inah hong teelsak tawntung inah, tuni tan pen mate, tu ciangciang a kipan, tu ciangciang a pen gamvai a i nasemte pen kei i theihna ciangciang a bang pen khasum ngah om lo maw. Khasum ngah om lo inah, pastor-te i ta a ki-ut lo mah banga mate, Zomi i sungah makai taktakte i ta pen Zomi hih minam vai cih khawng pen amau e mudah ngiat e. Bang hang hiam cih leh a pate un amau ip sung pana amau nek ding, amau zat ding, tang pen i khasum phia ci thadah tuate pen a cimawhte ahi zongin a kisapna munah zek khia ahih mana maw. Tua hanga i minam a itna uh mate tua pen hanga a tate in a leng unah mate gentheih lawh ahih cianga minam pen hih minam vai pen uk loh lawh maw. Tua ahih cianga khat veivei cianga pen aw hih uliante ta hi napi inah bang hanga minam it lo cih pen i cih ciangin a taktaka pen i sum kipia lo, khasum sang lo a na kum a sep man vua a tate unah itna le veina na leng mate i amau i tungah nei zo nawn lo maw. Tua ahih cianga ka cihnopna Pasian in a teel mana amau a sem zo maw. Pasian in teel kei leh tuate sem zo lo ding maw. Tua ahih cianga Pasian in a pen i Zomite pen hong teel gige. Tua kha Zomite pen hong teel inah, i lungsim zong pen a lungduai ding mate, a picing ngiat dinga Pasian inah i makaite zong hong teel tawntung maw. Tua ahih cianga tuni inah kei i kong gen nop in ahih leh, Pasian inah kum tampi tak hong kepsak, i gam le i lei hong cinsak inah i makaite zong pen khat veivei a lungkiat uh zong om ding, a gilkial hun uh zong om ding. Ahi zongin ah Pasian in teel ahih manin thuak zawhna pia inah tuni tan le zawhna na pia maw. Ahi zongin ah tu inah Pasian in ahih leh eite pen piakkhiat theihna lampi hong honsak ta maw. Hong honsak ta inah nidang inah Pu Sin Sian Thang thugen pen ka mangngilh thei loh bang hiam cih leh, i nidang hih gal pen kikap nuam mahmah e maw. Zomite inah i Kawl gal, Kawlte gawh i galkapte pen kimudah mahmah, kikap nuam mahmah. Ahi zongin ah tua lai inah bang gen thei hiam cih leh Zomite pen phimbil tawng mate a kikopte hi hang ci maw. Ei pen phimbil tawng a kikopte hi inah phim pen inn kim ah zong a kinei lo. Tua pen a taktak maw, a kikawm ngetngette hi ve. Hi inah tuate pen Pasian inah hong thei, hong mu maw. Hong mu ahih ciang Pasian inah i gam le i lei tak hong humsak. Inah tu inah Pasian inah pen i kahna, i khitui, i thungetnate pen Pasian inah hong dawng ta ci ni maw, hong dawng ta inah Pasian inah pen suahtakna ei tungah hong pia nuam ta. Nuam takah hong nungtasak nuam ta. Tua ahih cianga tua sungah tuni inah kei i ka lungsim sungah ka vei maw, ka lungsim sungah ka ngaihsut thu inah bang hiam cih leh, tua ahih manin ah tua i makaite pen tu laitak inah maw, hoih takah i kep ding thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh, mihing, nu khat inah mate, nu khat inah ama sung panah a piang ta khat pen a ci a nat cianga mate, na sa ding, pona ding maw, tua pen nu i a ngeina. Tua mah bangin ah makai khat inah amah i seppih te pen, amah i nuai-ah omte pen amah i ta hi inah, amah tu ka cihnopna, amah it zah a mate, en tu inah it hang vei hang i cih hangin ah, tua lettui a a sempa inah ama i it zah pen en a lang zong i it zo lo ding maw. Tua khit ciang amah pen bang tanvei i mu lo ding maw. Tua khit ciangin ah a liam uh ciang aman bangzah taka na sa ding. Amah a liam loh hangin. Tua khit ciangin ah a sih uh ciang bangzah taka na sa ding. Tua hi cianga, tua pen i lungsim sungah i mangngilh loh ding maw. I hawmthawhna tam mah ding hi. Ahi zongin ah tuate pen i lungsim sungah mangngilh lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu inah i pasalte khawng, kei bang, Kei bangin ah bang ci ka hiam cih leh, tun i pasalte khawng i hawmthawh hun om e maw. Ahi zongin ah tua hun ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, hih a nu in ah maw, tun ah i tate, mi ta khat pen va kosak, va taisak leu cin pen e, a deih kuamah om lo, a kiheh, a tate gum ahi ve. Ahi zong a, ken tua bang ka ngaihsun, tun i pasalte khawng zong i hawmthawh nop ciangin ah bang ngaihsun thei kha zel ka hiam cih leh, a nu in ah bangtan vei na ihmut loh ding maw. Tua khit ciangin ah a nu in bangzah taka kem maw. Tua a nu itna pen phawk leng pen hih i pasalte khawng pen zong pen va kihangsan ngam lo e maw. A nu itna, a nu kepna, a nu khoina, tuate pen e hoih taka ngaihsut huai maw. Tua mah banga tuna zong i gam a makaite pen zong cin kei mah inteh, i kam dimdim ah i genkhop zong om mah inteh. Ahi zongin ah amah a nuai ah a mite a itna maw, a pattahna, a liam uh ciangin ah bangzah takin amah lunggim ding. Tua khit ciangin ah a nek ding a neih loh uh ciangin ah amah bangzah taka lunggim ding. Tua pen tua a thuaknate uh zong pen khat veivei i ngaihsutpih ding thupi mahmah ding hi cih tuni in ah gen nuam ing. Tua ciangin ah ken i Lai Siangtho sungah mate, hih Lai Siangtho, Old Testament lam pen en leng pen hih i gam kidona, gamvai bekbek, kidona bekbek pian ahi ve. Tua sungah pen i David kumpipa pen ken etteh huai sa mahmah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, Israel mite in ah hih kumpi a deih uh cianga, amau Saul pen amau kumpi ahi ve. Tua ciangin ah Pasian in ah lungkim lo ahih cianga Samuel zanga kumpi ding sathau nilh dinga Saul in ah David nilh in ah. Tua David a nilh ciangin ah tua sungah etteh huai ka sak thu in ah bang hiam cih leh, Saul in ah David delh in ah, thah dingin ah a delh ciangin ah, Pasian in ah David khut sungah zong tam veipi tak pia maw. In a puan at in ah, a puan tep la in ah, tua cianga David in ah nang hong that nuam hi leng hih tengah om hi ci maw. Ahi zongin ah David in ah bang ci a hiam cih leh, Pasian i sathau nilh ka khut nga lo ding hi ci maw. In ah ka cih nopna, tu laitaka i makai i cihte zong Pasian i sathau nilh, tua bang lungsim i neih ding thupi mahmah. Tua ciangin ah a tui thawl laksak in ah mate, tua lah dongah Pasian in a khut sungah Saul nuntakna tam thum vei bang Pasian in ah a khut sungah kap zong kul lo, pai a va thah thei ziau ding maw. A khut sungah a khuan a yi tampi tak pia mah ta leh, David in ah bang ci hiam cih leh, Pasian i sathau nilh ka sukha kei ding hi ci maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah en pen khat veivei ciangin ah i pastor-te bek pen Pasian sathau nilh sak a maw. Hih i minam makaite zong pen Pasian i sathau nilh. Pasian in sathau a nilh a tonpih mana thuak zo ahih cianga, tua i Pasian i sathau nilh tungah ei pen i kam, i gamtat, i lungsim, i ngaihsutna i khelh loh ding pen thupi mahmah ding. In ah Pasian sathau nilhte pen i panpih ding thupi ding hi ci. In ah khat veivei ciangin ah ken hih dan in ah lawmte tawh ka kiho ciang ciamnuih cih taka gen in ah gen thei zel ka hi ve. Bang hang hiam cih leh pawlpi cih khawng, hih pawlpi le minam i cih pen zong pen nakpi taka i khensiam ding thupi maw. Minam i cih ciangin ah mi teng tampi tak i kikaihkhopna mate, ahih cianga tun pawlpi khawng i cih ciangin ah ei thu dan ah i sai ziau ciangin ah, kikhuai in ah, a neu khat in ah senpi maw, ahih hang i minam i cih pen a lianpi khat ahih ciangin ah, i minam cih khawng pen a baih taka mate, banga gen thei zel ka hiam cih leh, i lawm ngaih dan khawng a mate, en khat veivei ciangin ah na gel kha ziau e. Lawm ngai in ah, hih ko bang pen sawtvei a nungak pawl ka hih ciang vua mate, lawm ngai in ah, USA bang tung kihopih in ah, lawm ngai hopih maw, kingai pan, kingai pan in ah, a kiteng zong hi nai lo maw, vek khen tua uk sawm e maw, tua dan hi lo e. Tua dan khawng ah pen na khat i hih ciang ah uk sawm pahpah lo ding. In ah lawm pen i ngaih leh uk huan om nai lo e maw, uk huan om nai lo in ah a ngai bek hi pan in ah, nang a taktak hi nai lo, nang a taktak tichia nai lo, na ten khit ciang bek a, tun pawlkhatte bang lawm ngai in ah koi a pai, Nang tua tawh kithuah lo ding, vak lo ding, tua ci pai lo ding, tua tengah gamta lo ding cih khawng e, ngai panin ah kici kha e maw. Tua hi ciangah i na pen a mut a san ah pen i theih ding thupi e. Tuna ei zong khat veivei ciangin ah, hih dan ah i sum khawng i piakkhiat ciangah khat veivei ciang i ukkhak ding, tua khawng zong i kidop ding thupi mahmah maw. Tua hi ciangah, tuni in ah, Pasian in ah ei a dingah bang hong honsak hiam cih leh, ei a dingah Pasian in ah bang hong honsak hiam cih leh, piakkhiatna, piakkhiat theihna lampi hong honsak. Tua hi ciangah en pen tua i neihsate pen i piakkhiat ding tua ahi ve. In ah ei a dingah lampi dang Pasian in ah bangmah hong honsak lo. Ei a dingah hong honsak pen Pasian in ah kum tampi tak na gam le na lei ken hong kepsak khin. Kum tampi tak ken na gam le na lei hong hawsak khin. Tua hi ciangin ah tuni in ah na gam le na lei na kep nadingin ah Pasian nang gamdang ah tung ta. Nang tun ah phimbil tawng khat kikawm nawn lo mate, puan na deih zong silh zo ta na hih ciangin ah tun ah na piakkhiat theih nadingin ah ken lampi hong honsak hi ta ing ci. Tua hi ciangah tu laitak ah Pasian in ei tungah hong nget pen ahih leh bang hiam cih leh i piakkhiat ding. Piakkhiatna cih ciangin 10,000 piak ding hi lo, piak 10 i piak le zong pen i Pasian in ah tua i 10 piakna tungtawn ah na a sem ding. Galzawhna cih khawng pen ei i sum le pai tawh gal kizo ding hi lo. Galzawhna i cih pen Pasian khut sungah om. Ahi zongin ah Pasian in a zat theih ding tua i na mate lung, i lungsim i neih ding, i lungsim a kihon ding pen thupi mahmah. In ah Pasian it bangah i minam i it ding thupi mahmah. Tuni in ah, ei i sep ding a lian penpen in ah bang hiam cih leh, tuni in ah ei i sep ding a lian penpen in ah bang hiam cih leh, i piakkhiat ding. Pek nga i neih le zong pek nga i piakkhiat ding. Tua ciangin ah 10 i neih le zong 10 i piakkhiat ding. 100 i neih le zong 100 i piakkhiat ding a, Pasian in ah piakkhiat theihna lampi hong honsak. In ah hih i piakkhiatna, 10,000 i piakkhiatna, 100 i piakkhiatna tawh pen gal a kizo ding sa ken. Galzawhna taktak pen Pasian khut sungah om ding maw. Tua ciang nopsakna i cih pen Pasian khut sungah om in ah, ahi zongin ah Pasian in a honna kongkhak a hon laitak a pen tua mun ah i lut theih ding thupi mahmah. Tu laitakin ah Pasian in a hon ahih leh pen i piakkhiat nading kong hong hi maw. Tua hi ciang den ah i makaiten zong gen mate, hih 20 pen mi tua zah in pia leh pen na lianpi kisem zo ding maw. Tua hi ciangin ah 20 pen tawh nang le kei in ah pen a pia zo lo ding kuamah om lo maw. Tua hi ciangin ah, tua 20 pen piakkhiat zawh sawm ding. Tuni in ah i piak nop mahmah hangin ah i piak theih lohna hun zong hong tung thei ding maw. I piak nop mahmah hangin ah i piak theih lohna hun zong hong tung ding. Tua hi ciangin a kihonna munte ah i pai theih ding thupi a, a kihonna munte ah i tot theih ding thupi in ah, a tuamtuamte pen ei i lunghimawh ding hi zaw lo in ah, Pasian in ah tu laitakin ah kei a dingin bang hong honsak a hiam? Ka minam a dingin ka sep theih dingin ah Pasian in ah kei a dingin bang hong honsak hiam? Cih pen tuni in ah kan zawn i sep theih ding pen Pasian in ah tu laitakin a hong honsak ahih leh pen bang hiam cih leh i piakkhiat ding. Pek khat i neih leh zong i piakkhiat theih ding a Pasian in ah hong honsak. Tuni in ah ei i neihsa bek tawh na sem ding hi leng sem zo lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in i kipawlkhawm ah i kisep theihna, i sunkhop theih nading a i zat ngei vet loh hihte hong zangsak e maw. Tua hi ciangin nang le kei in ah, hamu ahi zong, pia khat ahi zongin ah, pek nga ahi zongin ah, pia leng pen na lianpi tak kisem zo in ah, Pasian in ah i hong zat nop, hong thupha hong piak nopte pen hong luangkhia ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian a luankhiat theih nadingin ah tuni in ah, a kitangsam Pasian in hong nget pen bang hiam cih leh, nambat khatna i lungsim hi, i kipumkhat nop, i kipumkhat theih nading, i kiniamkhiat theih nading, nungzui i siam theih nading mate. Tuni in ah, amah tot, a totsak nop lampite i theih nadingin ah, tua pen tuni in ah kei in hih lam panin ah ka gen nop, kong hanthot nop in ah tuni in ah bang hiam cih leh, i Pasian i lampi i muh theih ding maw, Pasian i lampi i muh theih ding. Tuna ei pen Pasian thu um, Pasian tawh a nungta khawm, a kalsuan khawmte i ciangin ah, ei i la, ei i deihna lampi tawn lo in ah, mate, a kihong lampite ah tawn in ah lut in ah, tua a kihongnate ah kalsuan ni cih tuni in ah hong zawn nuam ing in ah, tua ciangin ah dena ka gen ahi maw. I nute na mate, hong kepna, hong painate uh pen phawk in ah, dena ka cih mah bangin ah, tuna hih i makaite zong pen hawmthawh theih kha ding om mah ding hi. Ahi zongin ah tua hun ciangin ah bang phawk ding hiam cih leh, amau in ah bang tanvei mate haksatna na thuak a, gilkialna na thuak a, tua leh ei, a liam uh ciangin ah, ei sangin ah amau, en na i sak leh pen amau na sa zaw ding. Tua ahih ciangin ah amau i thuaknate ngaihsutpih in ah maw, tua pen i kam dimdim ah i pau khak loh ding pen tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah, nang le kei i itna in ah amaute tha khauhsak ding in ah, nang le kei i itna in amaute a gilvahsak ding hi. In ah i sum le i paite in gilvahsak ding, thahatsak ding hi zaw lo in ah, na itna in amaute thahatsak ding a, na itna in amaute gilvahsak ding a, na itna in amaute gualzosak ding hi. Tua ahih ciangin ah na itna in amaute a khua uh lumsak ding hi, amaute a ihmut nuamsak ding hi. Tuni in ah a kisam ahi nang le kei i itna, nang le kei i panpihna kitangsam ahih manin ah, tuni in ah, hih i Pasian in ah hong piak i leitangte, Pasian in ah hong zunsak i leitangte pen tun ah i zun hun, bang tanvei piakkhiat theihna lampi hong kihong ding cih kithei lo maw. Pasian in ah Paunak sungah bang ci hiam cih leh, kumpite pen Pasian in ah lo lai-a tui zawn lak bangin ah mate, a deihdeihna a hei thei hi ci maw. Tua ahih ciangin ah, Pasian in ah a deihdeihna a hei thei Pasian hi in ah, i piak nop mahmah hangin ah i piak theih lohna ni zong hong tung ding hi. Tua ciangin ah, pawlkhatte in ah nunglam bang i Sia Khai in ah thu gen e. Hih Pasian nasemte le i minam pen hong ci kha kei un ci maw. In ah tun ah en i Pasian nasemte khawng minam vai-ah buai kei hen ci khawng ci kha hi ve. Tua leh amau hong buai kei in hi leh pen amau i gal kidona bangna hong piang leh koi tengah amau i, koi tengah en Pasian bia ding maw. Tua ahih ciangin ah hih thu ah pen Pasian nasemte le nasem lo kisai lo. Mi khempeuh ei i a neu a lian ah a kisai. A neu a lian ah ei a kisai hi ta. In ah, tun ah en in ah, ei khat veivei ciang hihte pen ei tawh a kisai lo dan khawng a ngaihsun kha e. In ah, tuni in ah Sydney Cin Sian Thang thugen khat hong gen lai ding hi. Sydney Cin Sian Thang in ah thu a gen pen ken thupi ka sak khat leuleu a bang hiam cih leh, naingan zi i cih pen ci maw, i zasan gawina panin ah kipan hi ci. Tua pen thu man mahmah hi pen. Tuni in ah bang hang a i zasan meh en a lim ne kha lo. Tua pen i kam a hoih loh man maw. Tua ahih ciangin ah ut taleng ut mi kim tawh kisai, a neu a lian tawh kisai, puan hoih i silh nading zong hi i kam a hoih ding kitangsam. An lim i nek nading, innkuan nuam a i om nading. Tun ei kithehthang kai, i kithehthangna pen a bang hang, hih hang. Tun i gam, ka gam ah ko ciah kik kei ning ci he, i ci hangin ah i gam hong nuam in ah hih i ut mahmah USA dan in ah i gam sungah hauhna nopna hong tung le pen a ciah kik lo ding kuamah om lo ahi ve. I vek a ciah kik nuam ding e. Ciah kik nuam ding in ah, tua ahih ciangin ah tua ding a pen bang hiam cih leh, nang le kei in ah ma i pan tun, i kam ah i hauh i pilna teng sung khawm in ah mipilna kitam mahmah e. In ah mihau zong kitam ta, tua ciangin ah sum bawl dan ding a thei zong mi kitam ta maw. Tua teng khempeuh sung khawm hi leng, hih USA gam ah mivom pan "I have a dream" a cih dan a mate. Ken ah, Zomi a ding ken Zogam ah pen tua laitak pen kizawng mah maw, ken muhna vision lianpi nei e. Bang hang hiam cih leh, tua hih i theihna mate i pilna teng khempeuh pen ciah kik in sung khawm in, i lo khawh i muh dante pen i kam ah va hilh in ah, tua lo, tua danin lo va kho in, Angkel i danin na va sem le i gam pen bangzah takin nuam ding. Lo nona gam hong piang ding. Inah hauhna hong piang ding maw. Tua ahih ciangin tuni inah Pasian inah hong piak laitak i khut sungah mate hong piak laitak inah a tampi hong ngen hi kei. Tu laitakah hong nget pen dollar 20 bek maw, dollar 20 bek hi. Dollar 20 pen inn kimin peuhpeuh leng pen i gam pen hong nuam lel ding hi. Tua ahih ciangin ah tuni inah dollar 20 a pia zo dingin ah hanciam ding hi hang. Tua i gam sungah hauhna a tun nadingah, i gam a nosuah nadingah Pasian inah nidangin ahih leh pen hih lo khawh dan zong mu khang, mi sum zon dan zong mu khang, koi danin sum zong cih zong thei khang, mi niangtui nek dan zong thei khang mate. Ahi zongin ah tu inah Pasian thupha tawh i mit in mu, tua khit ciangin ah ei pen i hamphatna ah bang hiam cih leh i muh leh a thei ziauziau maw. Inah te i hih ciangah tua pen tua teng khempeuh sung khawm leh i gam sung, i gam pen hong nuam mahmah ding. I vekah a ciah nuam lo kuamah om lo ding. Tua ahih ciangah tua i gamah a lo nona mun a piangsak kik ding inah nambat khatna Pasian hi. Nambat nihna eite hi hang cih tuni inah hong hanthawn nuam ing. Tuni inah tampi tak kisam khang mate. I kisap pen ahih leh mi khempeuh inah, mi khempeuh inah 20 pia leng pen lem zo ding ahih manin ah hanciam tek ni ci. Tuni inah kei tawh kisai kei. Hih kamvai cih khong ken seiuan sa keng, lunglut keng ci kei ni. Pasian hih tun i ut mahmahna hih USA gam pen bang hang Khristian gam hi inah amau gal a do hiam, tuni dong gal do hi. Ei tawh kisai hiam maw? Tua ahih ciangah a hoih lote pen i do ding pen i Pasian dan hi maw? Tua khit ciangin ah a nuam Aussie khawng i cih pen bang hang, amau pen Khristian gam hi maw? Amau zong gal mah na do veve. Tua ahih ciangin ah tuni inah bang, tuni inah hih i nainganzi cih khawng kei tawh kisai lo hi cih dan mate. Ka cih ciangin ah nainganzi va gen kei ni cih hi kei maw? Ka cih nopna tuni inah kong gen nopna thupi pen inah bang hiam cih leh a nainganzi siamten gen ding inah ahi zong inah i minam a ding inah ei i pan theihna munah en pang ding maw? I minam a dingah en i sep theihna munah sem ding. Tu inah a tawpna ding inah bang hong gen nuam ka hiam cih leh kei bang pen i pawlkhat tenah hong ciamnuih leh cih takah hong ci zel ahi ve, bang hiam cih leh Siamah Tawi Lun aw ci maw? Nang inah i banga leh na pongsan dan na hih dan kong et ciangin ah Zomi pasalte pen deih hawmthawh ni teh hong ci ve. Ken pen kei pen punlin tama kaih ciangah ken bang ci ka hiam cih leh hawmthawh mah in. Ahi zongin ah ka hoihna maw, ka hoihna, pasal ka neih ciangin ah ka hoih sawmna khempeuh pen minam dangte ka piak ding pen pammaihsa ka hih manin ah Zomi mah tenpih sawm ing. Zomi mah tenpih ding hi ing ci. Tua ahih ciangin ah i hoihna pen i neih sunsun i hoihna pen midangte pia lo dingin ah ei i Pasian in hong piak ei i minam sung mah zang ding. Tua ciang i Pasian in hong piak leitang mah en kem ding hi hang. Tu inah hih gamah i om zenzen hangin ah ei pen citizen khawng i ngah zenzen hangin ah USA mi hong kici tuan lo hi. Ei a leitang neite hong kici tuan lo hi. Hih USA bangah a leitang neite in pen i tax piakte pia lo hi maw? Ei a paikhiate bekin ah tax a pia e, a leitang neite in pia lo e maw? Tua ahih ciangah tuni inah Pasian i hong piak leitangah mate, ei zong i ciah kik a i nopsak theih nadingin ah tuni inah i hanciam theihna munah i pan theihna munah pang tek ni. A diakdiak inah hih dollar 20 tawh bang a piang ding ahih manin ah i inn lusih bang phial inah mate hih ei i hanciam tek inah pang khawm tek ni. Tua lo inah a tuamtuam mate piakkhiat theihna 20 ahi kei zongin 100 ahi zong 20 i neih kei le zong pek nga tawh ahi zongin ah pang khawm tek inah i kam i ken nang le kei in i zun kei le kua pa hong kizunsak lo ding ahih manin ah tuni inah nang le kei a zun ding inah Pasian inah hong koih inah a diakdiak inah tuate a pia zo ding inah gamdang ah Pasian inah hong tungsak ahih manin ah Tuni in ah zan khat ihmut theih loh pen na mahmah ahih manin ah i gam le i lei ah a ihmu thei lo, an nek ding a nei lo, nidang in ah video a i et ciangin ah a zawng gam i cihte bangin ah, tu in ah va ciah in va en le uh cin, mite pen hih nidang a video a i mizawngte bangin ah a gilkial in ah, a mi tampi tak om hi ci. Tuni in ah tuate phawk in ah i itna tak tawh i kalsuan khawm in ah i neihsate pen tu laitakin ah Pasian in ah piakkhiat theih nadinga lampi hong honsak ahih manin ah a kuamah ciat in ah, i gam le i lei a dingin ah i hih theih zah in ah mapang khawm in ah pia khawm tek ni cih tuni in ah ken hih mun panin ah hong zawn nuam ing. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, siamah. Nakpi takin ah zang nop ei. Zomi nupite, nungakte hanciam ni ei. Tuni in ah siamah Tawi Lun in ah nakpi takin ah Zomite sungah i kitangsap thu tampi tak, minam a manphatna ahi zongin ah, minam i thupina ahi zongin ah, nasia takin ah hong gente ciamteh in ah, i zuihzawh tek dih pen nakpi takin ah lunggulh hang bek tham lo in ah, Pasian in ah minam makai zong hong pia cih mah bangin ah, Pasian hong piak minam makaite zong hawmthawh het lo in ah, tha pia in ah panpih dih hi hang cih a masa in ah, thakin ah kiphawksak nuam hang ei. In, tu laitakin ah hih zah khop in ah bang hangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah fund zong kei hiam cih i theihsa mah bangin ah, a beisa Zogam galkapte batch 37 nuam takin i zawh khit tak ciangin ah tu in ah 38na zong maban kipan kik bek tham lo in ah siamsin thakte kipan kik ziahziah ta ahih manin ah tuni in ah ei huhna, ei panpihna kitangsap mahmah ahih manin ah hih danin ah fund hong kizong to hi. I theihsa mah bangin ah official takin ah ZPCC tavuan lak hi maw, tu laitak a i batch thak 38te zong maw, i mimal min bangzah pha hiam cih pen, ken zong mi phazah lian tel keng ahi zongin ah tampi tak mah, tu laitakin ah siamsin thak a kinei in ah tuate khasim mah in ah sum le pai kikhak bek tham lo in ah a nek a dawn ding uh kikhak ei, a uniform ding uh kikhak ei. Tua ahih manin ah tu laitakin ah a hun hoih penpen hi ci-in ah siate ahi zongin ah siamate in hong gen bang mah in ah tu zawh, bangtan hiam khat ciangin ah amau le amau hong ding zo lua mahmah dih, Zogam sungah hong hoih lua mahmah dih. Tu laitakin ah zong Zogam sungah ZPCC nasepna mah ahi, a diakin ah Kawlgam sungah fundraising mah ZPCC nuai-ah om fundraising te mah in ah zong fund limtak mah in ah Zogam sungah zong zong in ah a kitangsam i deih khempeuh thakhat thu in ah i ngah zawh lian nai lo hangin ah Saili, Sailungtang na leng amau a na lei zo ta uh hi maw. Tua ahih manin ah gamdang pan ah i kingetnget hih dan ah i paupau i awtawt pen, hun saupi ding hong hi het lo ahih manin ah tu laitakin ah a pia kha nuamte adingin ah hun a hoih laitak, kongkhak a kihon laitak ahih manin ah, GC ahih kei leh long term adingin zong hih danin ah gamdang pan huhna tawh zong a kihuh zo tawntung dih hi lo. A fundraising committee in zong kum sim kha sim a a ki-awng zo, a kitangko zo dih hi peuhmah lo in ah, hih pen tawmvei sung a dih. A diakin ah i picin ma, i thahat ma cih i lunggulhna tawh a kihanciam ahih manin ah, tu laitak pen a hun hoih laitak, i piak hun laitak hi ei. Tua khat mangngilh het lo dih nakpi takin ah thupi hi. In tu laitakin ah ka theih thu gen ngai ning ci leng in ah, gen dih tampi tak om in ah, a diakin ah Zogam galkapte vai ahi zongin ah, Zogam sungah huhna panpihna zong a tuamtuam a kizong kawikawi in, ahi ta zongin ah tu laitak Eastern Command liante pen ZPCC khut nuai-ah, nek le dawn, silh le ten, ZPCC in tavuan a la ngekngek hi. Tua ahih manin ah tua ciang gen leng kitel in teh maw, mipite tua val kigen kha leng in ah, hong hoih nawn lo dih ciangin ah, tua pen 100% ZPCC in ah, tavuan la in ah a vai a kipuak, sum le pai vai zongin ah kitangsam bangbang a kivaipuak, vaipuak a kila ahih manin ah, tua ciangin ah kigen phot ni in, a kisapa le zong mailam ah, a kisam zui in ah, pulak to zel dih hi hang. Tua ahih manin ah tu laitakin ah zong training thakte om zihziah ahih manin ah, tu in ah kha khat in ah 20 ta pia leng in ah, a lem mahmah dih mi 4000, 5000 pha leng in ah, sawt lo a Zogam a kiphut zo ziau dih. cih ngaihsutna gelna om ahih manin ah tua tawh kikalsuan hi in, a lut khate mi hampha hi uh ci. Tua ding ah lut ziahziah ding ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, tu in ah Pu Henry in ah hih lai Sia Thangpi tung ahi zongin ah, Siamah Tawi Lun tung ahi zongin ah, dotna holimpi nopna ahi zongin ah amah le holim khopna ci ni maw. Talk show dan in ah a gen nop tuamtuam amah le zong amah hun khat pia to lai ding hi. Mipite na cim nai kei vo. Hong limci toto lai in ci. Lungdam ei, lungdam ei. Diakin a tuni tak a, tuni a i leng lapi ahi Thangpi le Siamah Tawi Lun te hong thugente pen thupi sa peuhmah ing. Thangpi bang pen nidang in ah ZAM ah a makai pawl in ah volunteer na nasem cih khawng i zak ciang le ahi zongin ah minam a dingin ah deihtak nasepna thu pen i zak ciangin ah nang bang hih sungah hong lut a kong nei uh i ci diam ah i kipawlkhop khak pen lungdam huai mahmah, angtang mahmah hang cih le maban ah zong hih bangin ah na sem khawm diang cih pen hong zawn ung. A nihna ah Siamah Tawi Lun zong Delhi khawng ah zong nang campaign cih bang minam a dingin ah tampi tak experience, muhna le phutkhakna minam a dingin deihtak a na number na tua nong gen khawng i zak ciangin ah na tampi na lunghihmawhna le na theihna pen tampi tak om hi cih pen mu ih manin ah tuni a ZPCC Fundraising Committee te in ah hih bang dan in ah note kong neih uh pen angtang mahmah ung, maban ah zong a no teng mah hong tangzang un la, na sem khawm ni cih a masa pen in gen nuam ing. Tua ciang nihna nong gente uh a kai ciangin ah makai le nungzui kikal thu hi in ah makaite zuih siam ding ci ahi zongin ah nungzuite in zong makaite zahtak a hih lehang, zui peuhpeuh lehang a Pasian deihna hi cihte pawlkhat in ah ken a point in ah ka na mu a. Tua mah bangin ah tu laitak pen i Zomi support lakah a diakin ah pawlkhatte bang pen thalawp in ah emotion thalawp lo liang in ah makaite bang pen hawm phawk gawp in ah sum bang 100, 10 khawng pia in ah thu khempeuh thei nuam in, ahih kei leh makaite hawm thaw in ah, makaite hawm thaw in ah, tua ci ding gen a commander pa bang, chief commander pate khawng in ah, field commander khawng, ahih kei leh ZPCC CFO te khawng bang hawm thaw in ah, thu kigen gawp kei in ah tua i sungah neu khat ci khat issue khat om ven cin. Tuate pawl tawh kisai a dingin a gen nop om hiam ah Thangpi in ah maw? In ah i kikal ah neu khat ci khat kitheih tuah lohna i ci diam ah pawlkhatte in makai teng khempeuh i makaite kheng nuam, ahih kei leh bangci hawm thaw mahmah, hawm thaw mahmah in ah thau zang no a mek ngei nai lo nangawn in ah commander te khawng hawm thaw in ah tua ci le tua ci ding cih khawng in a gen kei om mawk in ah pawlkhatte. Tua dante pawl pen bangci dan in ah thuvai khah nop nong nei diam aw Thangpi, tawm hong gen dih uh. Nang i ngaihsutna dan maw? In hih pen i kikal ah i minam i tuaktuak hi napi in ah gap sim khat ci mai ni, a kal lakah a huang e bangci dia a kikalkakna khat om sa sim ka hih ciangin ah hih pen kei bang ka lunghimawh banah a gen thei gen bangci gen diam cih khawng thei khol lo liang zen ing in ah Thangpi in ah nang bangci na sa hiam ah i minam i man in ah i makaite bang hawm thaw liang ding maw, suan khiak ngam liang, suak khiak sawm liang ding maw cihte pawl e, tuate tungah vaikhak nop na nei hiam aw, tua hong gen uh. Na bang khat ki op lai, mut. An mut lai. Na aw kikhak lai lo. Okay, a ngah ta hia le tun. Makai pen mate mipi lam pan zong hawmthawhna zong om kha mah inteh, ahi zongin ah mate, na khempeuh ei taktakin i sep taktak ding ciangin ah a piang thei loh lam zong na tampi om hi. Ci le sa lamin pen i hawmthawhna zong om kha mah ding, ahi zongin ah nungzui siam zong i hih masak zong a kul hi mate. Makaite i hawmthawh zah dingin en zong bang sem zo tuan i hiam cih khawng zong ngaihsun le, makaite zong mate amau kicin lohna ahih kei leh thanemna zong bang nei hiam cih zong i lam pan zong i kan ding hi a. Bang lamah at a, bang lamah thanem, thanemna teng thapiak siam in mate. Mihing ahih tak ciang amau khat veivei lungkia thei ding zong thanem thei ding ahih tak ciangin ah, amau a dingin ah ei lam pan ah i kisap pen in ahih leh tha pia ding, sum le pai kisap leh huh ding, tua mah bangin ah a thu a la lam ah zong mate a kisam bangbang om leh mipi lam pan ah i panpih ding pen ei mawhpuak hi cih zong ken musak ing. Tuate ei teng, ei makai hi a, zum a thu teng mah lam ah zong mate, kei a kipan ei zongin ah tu zawh kha thum sunga dingin cinin ah mate, ken zong 1000 hong khiat beh nuam ing ci zong theisak pahpah nuam ing ei guai. Lungdam ei, lungdam ei. Ina mipi pen amah khaici cu i tuh takte zong mate, muat in ah hong muat khit tak ciangin ah hong po to in ah, hong po khit ciangin ah deihtakin mi awza a hong hi ta leh mate, i puah zawh mahmah tak ciangin ah a pak teng pak in hong gah ahih manin ah, tua hong gah theih nadingin ei in i khaici vawh pete hoihtakin mi awza hong i pia zo mah hiam cih zong mate ngaihsut phatphat huai sa ken. Tua pawlkhatte gengen mah bangin ah sum 100 200 pia in ah tua ci un, tua ci un. Mipi makai, minam makai cih pen sum i piak a i sawl ding pen i company nasem hi lo ahih manin ah, i inn a nasem hi lo ahih tak ciangin ah tua ding pen kei bang kilawmsa keng maw. Makaiten zong a hoih thei pen dingin pen makai mahmah dingin lamen lel ing. Bang hang hiam cih leh deihsakna, itna, lainatna nei hi kei leh makai in hong om het lo ding hi. Sum le pai zong lam a hau lam peuhmah leh sum bawlin om lel ding hi. Tua ahih manin ah hauhnopnate hi masa lo in ah, veina tak tawh a sem ahih tak ciangin ah, amau in ah ei sangin thu na thei zaw ding a zong mu zaw ding hi. I khangluiten paunak ah bang ci hiam cih leh, nang sang an nem masa zawte zahtak bawl in ci ahih tak ciangin ah, i mai-a a pai masa mi peuhmah pen thei kenteh i ci zongin ah ei sangin pen thei zaw veve ding a, tung kenteh i ci zongin ei sangin pen mai tung zaw veve hi cih zong pen mipite tung ken tua vaikhak nuam sawnsawn hi. Lungdam ei le. Khat kong dong lai dia, Siamah Tawi Lun. Aw le, kingai. Kong lai dia, kingai. Om ei, om ei, dong hi sia to, om ei. Tua i makai tawh kisai pen, cin i makai lam tawh kisai pen, a diakin ah ZPCC bangah, ZPCC ciangin ah underground movement supporter te kihi in ah, overground hi lo in ah, overground a kimukhia hua suak tata cihte pawl hi lo in ah, underground ahih ciangin ah tua pan a puah, tua mah bangin a pai dan mah in ah, makaiten zong, ei a makaite pen vote kikhia a democracy banga elected ci mai ni, tua dan a kihi lo in ah, makai a tungsiah lamte in ah gentehna in ah, tua Zomi Innkuan ah, tua area ah tua makai muanhuai ding ciangin ah, aman tampi tak huam zo ding cih khawng hi ciangin ah, makai a nasem kei ahi zongin ah, amah experience a na nei ding, minam a na it ding cihte pawl dan in ah, kawk in ah, hih ZPCC sung bang pen, board member te zong in ah, EC te zong in ah, ya bang a in ah, ZNB khawp khawng a zong cih dan a, a kiam hi in ah, a ya lam khat pan in ah pawlkhatte bang in ah, Hih makai hi, tawlan hi makai khete ahi zongin ah hih bang dan pen hoih lo hi, galkap vai hi. Tua sangin ah mipite deihte mah tua danin ah me khawng pia in ah kileng hoih lo ding hiam cihte khawng pawlkhat a ngaihsun pawlkhat om in. Tua pen Siamah Tawi Lun in ah hih ZPCC makai kilak dan le tua ciang a dang democracy dan a makai, gam makai ding a lak a me kitel a elected te pawl tua dan a hih a makaite pen koi bangci ban lem na sa zaw hiam bangci nang muhna khat hong nong kum thei ding hiam aw, lungdam ei. Kei i muhna ah ci ni maw? Kei i muhna ah pen tu ciangciang ah pen Zomi makai i cih pen mate a kitel om lo maw? A kitel om lo in ah itna le veina a sem uh maw? In ah tua khit ciang a, tu hun ah pen kitel ta dih hun zong hi lo maw? Kitel ta dih hun zong hi lo, a hun hi nai lo maw? Tua hun zong hong tung lo ding e. I kitel nuam kei zong a, i kitel nuam zong a, i kitel hun hong tung lo ding maw? A hiang a tu hun pen tua hun hi ta dih lo ahih ciang a pen, kei bang bel kei i muhna pen a vei ci mai ni maw, a vei i cih ciang bel mi khempeuh in a vei hi na, ahi zongin ah Pasian in ah a koihte lungduai tak ci mai ni maw, 100, ni 100 sung i cih pen, hih khatvei hih dan a Zoom bawl cih pen e, Zoom ah hih dan a i et ziau ciang a baih tawh kibang maw, ahi zong a baih het lo maw, bangtan hun pia bang cih cih khawng zong pen e, hi na, Pasian in ah pen e na na en diudeu e maw, na na en diudeu in ah kei bang bel i lai zong a sim hat pawl hi keng in ah mi i nuntakna a en mahmah pawl hi ing in ah maw. Pasian in ah pen e, et cih tak a na en diudeu in ah kua in ah a hun pia zo ding. Tua khit ciang a i makai luite khawng en leng pen amah lian ahi kei le zong a sanggam a unau in a sap theih, a huh theih dan ding maw cih khawng Pasian in na en diudeu e maw. In ah a diakdiak a tu laitak a bang pen bel kitel hun hi kei maw, kitel hun hi lo ahih manin ah, tua dan zong ngaihsut ding hi kei in ah, i tup pen mate, i kham i le i kep zawh ding, tua tum photphot ding hi mai. Kitel hun hi nai lo hi cih kei i muhna ah maw. Tua ahih ciang a i den a ka gen mah bang a i piakkhiat hun hi phot ahih ciang a, a hun hun a i gamtat theih ding thupi in ah, i piakkhiat ding hun hi lel a ci kei bang, i piakkhiat ding hun ahih ciang a bangmah pau kul lo piakhia ding, piakhia ding hi mai kei a bel maw. Tua ahih ciang a i neihsate zong kan kul lo piakhia ding. 10 i neih le 10 pia ding, pek 1 i neih ni a pek 1 pia ding, 100 i neih ni a 100 pia ding. Tua ahih ciang a, hih pen piakkhiat hun, kitel hun hi lo ahih ciang tua kitel hun, makai khawng electric bawl, makai khawng kitel ding, tuate makai ding ci hun hi lo. Pasian in ah ei a ding a hong honsak pen piakkhiat hun. Ahih ciang a, a hon hun hun a tat hun hi na, i ut zong, i ut kei zong a, i kitel hun hong tung ding, tua ciang kitel lo ding. In ah, i deih, mipi i deihte zong makai lo ding. Hong makai lo ding hi ci. Tua pen a hun i ngak zawh ding thupi maw. A hun hong tung ding in ah, a hun hun a i gamtat theih ding thupi. A hun i ngak zawh ding thupi. Tu laitak a pen lungduai tak a om ding in ah, itna tawh om ding in ah, ei i sep theih pen ahih leh piakkhiat ding hi ziau. A ci hi ngei kei bang. Tua ahih ciang a kei bang bel ka neih zahzah piakhia, 1000 ka lem ni vua piakhia, 20 ka lem ni vua piakhia. In ah ka neih zahzah vua a piakhia. Bang hang hiam cih leh, amah thupha i cih khawng zong e, hih minam thupha i deih leh zong tu laitak pen, Pasian i thupha i deih, pastor thupha i deih leh, siampi thupha i deih leh piakhia i la ding i cih dan a maw. Tua ahih ciang a hih i minam thupha i deih leh zong e, Pasian in ah tua i piak kei leh pen e, hong luang lo ding e, a hun e. Tua ahih ciang a thupha khawng a dawh hun zong i theih ding kisam, a lak hun zong i theih ding kisam. Tu laitak pen bangmah pau ding hi lo na. Pasian hi ei, ei i cih pen maw, Pasian tawh a kalsuan ngiatngiatte hi hang ei. Pasian tawh a kalsuan ngiatngiatte. In ah, nunglam a ka gen dan mah a e, la pan a zong Pasian i up zawh nading a pauno la phuah tungtawn a Pasian in ah la pan a zong pia, thusuakte pan a zong hong pia. nidang a hih Zomite pen kumpi ding hi ci-in ah a kilawm ngekngek, India Delhi tan ah bawm a kiko a kilawm. Tua hi ciang a minamte, minam sung pan a zong nam thum a Pasian in hong lakkhia hi in ah. Tua hi ciang a minam thupha na deih leh tu laitak a bangmah nang buai nading om lo. Tua a kisap uh hong nget uh ahi sum pia ding hi ziau. Hi, kei muhna maw tua hi ziau ve. Lungdam hi, Pu Thawng Zam nang hong zom to kik ua leh ei ciang si lo dia. Tua ding ah. Ai ve, lungdam mahmah ngei hi lai ah. Sia Thangpi in ah dollar 1000 hong ci kik in, tua lai panin ah Malaysia pan zong ringgit 500 a cih tawh, ringgit 100 a cih, 200 a cih tawh, star hong pia tawh, dim kei, ha kei in ah nakpi takin ah lungdam mahmah ngei. In tuni nasepna le i gam le lei a dingin ah i mapannate hangin ah thangahhuai le lawphuai semsem cih i mu to bek tham lo in ah mipi lam panin zong share bang tawm het lo in ah bang bai zongin ah cimtak hang tawl hang ci peuhmah lo in ah i nasepnate thang pia tawntung nu le pa u le nau a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih kihanthawn nuam hangin mailam ah zong Pasian hun pha hong piak a leh, hih dan mah in ah Thursday, Friday, Saturday, kal khat in ah ni thum ta a kineih ahih manin ah tua zong a kuamah tekin ah mangngilh kei ni in, hih hunte zong ko zong a i theih zah in ah hun man di, i pat baih zaw di zong hong sawm nung. Tua khit ciangin ah maikal November kha bang hi leh, diakkin ah US lam bang zong nai hong kilaih ding, nai hong kilaih ding ciangin ah tawm khat bang ei zong, i hun bang i laih zawh di hanciam leng maw. In ci khat hong hi vak in ah tua din zong hanciam ni. In nakpi takin ah lungdam hang in ah thu le la ahi zongin ah ZNV khop vai ahi zongin, tak ciang i kansan me i lucky draw ahi zongin ah kuamah tekin ah mangngilh lo in ah humhuak in a nei ni in ah i om omna ciat ah tha pia in ah panpih ni cih a thakin ah kizawn nuam hangin tu in ah Zogam galkapte dei zongin ah, ZPCC masuan, Zomite masuan dei ahi zongin ah, siamah Tawi Lun mah in ah, amah i siam bangin ah, i na veina tawh thungetna hong neihsak nadingin ah, cial sawnsawn hangin. Tu in ah aman siamah Tawi Lun in ah gen nop a mah le zong gen lai hen la, amah i thungetna tawh tuni tak hi hunte hial bawl ni maw. Pi takin ah lungdam hang ei. Lungdam ei, tuni hun hoih, hun pha ngahsak Topa tungah lungdam hangin ah, thungetna nei pah ni maw. Itna, hehpihna tawh kidim, ka nuntaknate ung nei Topa, nangman Topa Pasian, a hun hun in ah na tate, nangman nong thupha nong pia a, tu in ah zong Topa Pasian aw, kum tampi tak Topa Pasian nangman hong humsakin, nangman a kisangsam sum le paite Topa Pasian mi tuamtuamte zangin ah Topa Pasian aw, kum tampi tak nong humsak khit ciangin ah tuni in ah na tate mun tuam gam tuam ah nong thehthang a, Topa Pasian nangman tuni in ah ka piakkhiat theih nadingun ah lampite nong honsak manin zong Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Na hon lampite mu thei-in, na totsak lampite a mu thei dingin Topa Pasian mimal khat ciat thupha hong pia in. Tu laitakin ah Topa nong kepsak Topa ka gam le ka leitang uh ahih leh Topa Pasian, aw, mite in ah Topa la nuam hi ka ci uh hi. Ahi zongin ah Topa, nang i muhna le ko i kimuhna kibang lo a Topa, kote gamah lonona piangsak nuam ci-in ah ka kahnate uh, ka thumnate uh, ka gilkialnate uh, ka dangtaknate uh hong tel in ah suahtakna hong pia nuam in ah tua nangman na luan Topa Pasian aw, bawngnawi le khuaizute Topa hong nesak nuam, hong dawnsak nuam ta na hih manin ah Topa, hih bangin hong piang ahih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian aw, nangman tu in ah Topa Pasian aw, galkapte zong a omna munah ompih in. Makai vaihawmte zong Topa Pasian a omna munah Topa nangman na ompih in la, Pa Pasian aw, nangman Topa aw, lungsim pilna, cimna, na kammal om mah bangin ah Topa, nangmah lam pan a lampial loin na deih bangin ah Topa, a lungsimte uh nangman hong hetsak tawntung in la, Pa aw, nangmah deihna bangin ah na gam le na lei hong kiphuh ni tanin ah Topa Pasian aw, a citak a makai zo dingin ah Topa nangman thupha hong pia in. Tuni in ah lungsim a kihong thei nai lote zong lungsim hong honsak inla, nangman Topa kipumkhatna, ki-itna, Topa Pasian aw, ngaihsut Topa pantaih a kibang dingin ah Topa aw, nangman hong sungkhawm a, nangman hong puah dingin na hehpihna ngen ing. Tuni tan hong gualzawhpih le kongkhakte hong honsak tawntung Topa na tungah Jesu min tawh lungdam thu hong ko ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Topa in thupha hong pia hen o, na sun pha, na zan pha tek vo le cidam in ah, zing ciang kimu kik ni ei, leitung bup a om Zomite.